Ajo ndak ado lah, Ajo. Dah, cubolah. Cubolah. Ah, cubo dulu, dulu. Anak cari lah, Mak. Ya. Anak datang, eh? Ndak ado doh. Belo, kan? Tapi, Mak, amak surang rumah, amak surang ko? Ndak. Wah, tak sampai lo. Sorang je rumah. Sorang bana je. Sorang bana. Ndak, ndak, bialah, Mak, bialah. Nah, ini ada, Pak. Tu lampu tu ndak ado, Mak. Tabaka tu. Ndak ado, ya? Nah, Mak, titiak Mak kalua cabuik ni, Mak. Amak tu tingga. Titiak Mak kalua cabuik tu. Sorang tu. Amak tu tingga. Kadang ko ndak nampak lo. Ndak, ndak amuah dah Mak cabuik. Iyo, kalau Mak kalua. Mak masih siko kecil. Radio ni dek dah. Minta kawanan nak apo, Pak. Oh, radio lamo nah jua. Sandiwara. Kita ni sudah kita pas pengunjung aspal dulu. Kabel. Apa kabel? Itu tinular. Iyo, pas pengunjung aspal. Ah, tunggu sajo apo kau. Lah bara urang, Mak? Eh, lah bara lamo, Mak? Masih dapek amak tu, gitu. Tunggu sajo di simpang apo kau? Simpang, 15 tahun. Iyo. Bantu-bantuan itu dapek. Ah, tu simpang Tigo Peladang tu tunggu apo nak? Iyo. Ah, mamasak, Mak, di mana tidak mamasak? Ah, iyo. Masih boleh. Masak lagi listrik, ya, tu. Tang dia dapek bantuan ni dari pos ni. Ko kami dari Pariaman, Mak, ah. Pariaman. Dari Pariaman, dari Polres, ko Pak Babin. Ko Pak Salmi dari Toko Ameh Cemerlang. Kami ado mengunjungi warga-warga. Oh, aduh, aduh, boleh doh. Iyo, sado, eh. Tu Pak Babin, Pak Babin siko tu, Mak. Kalau ado masalah, lapor ka Pak Babin ko. Iyo. Ado, Mak? Ado. Ado lah. Ah, tu ado, anu. Sembako. Iyo. Sembako ado gulo, bareh, minyak, ado mi. Dah dimanfaatkan lah. Ah, ko ado tambahan pambali anu, di apak ko, ah. Pambali Sugi. Pambali Sugi. Pambali Sugi. Lauak, Mak, yo, Mak. Pambali lauak. Ah, ko anu, Mak. Sembako tu. Tarimo, Mak, yo, tarimo, Mak. Doakan kami salamaik, yo, Mak, yo. Iyo, iyo, salamaik. Oh, banyak ado lagi, yo. Lah, Mak. Kami misi lo, ah. Ah, misi, Mak, eh. Ah, sama dia lah. Ado, Mak. Iyo lah, Mak, ado.